Halleluiah. Tuni hun pha hong pia Topa min phat masa hang. No tawh kong kikhop pen sawt mahmah kei. Inn pan ko Yangon ah zong nidang bang nawn lo YouTube om ta ih cianga sianu siamah Dim Khek koi ah om ahi a, a hun zatte khawng zong ken na na ngaingai. Inah, ya, no tawh a tukhawm den. Topa hoihna hangin tuni-in hih pulpit tungah hong dingsak ahih manin Topa in minthanna tang ta hen. Ka lungdam mahmah, kipak mahmah le angtang mahmah ing. Topa hang hi kei le kei hih tengah hong ding kha lo ding hi. Inah tuni kong paina, ya, i youth director pa in zong hong meihset khin inah, a hang tawmkhat hong kigen leng. Kei ka min pen Cing Khawm Niang hi. Inah Tedim panin khangkhia in 91 dong Tedim ah om. Tua panin ah Topa huhna tawh, Topa deihna tawh, tuna piuh kah in ah Zangkong ah om. Tua panin Zangkong ah na om tan suaksuak in ah tuni dong Zangkong ah na om ung. In tua ka omna sung uah a tomin gen to lehang, Topa in ah thupha hong pia in ah, no khuapihpa mate, Doctor, Reverend Doctor Nang Sian Mung, ka innkuanpa tawh kum 2000 in ah ko na na kiteng in ah, Zangkong mah na om suakin Pasian nasepna ka nupa un ka vision uh kibang ahih manin a kiteng thei hi ung. Nidangah ko kimu ngei lo. Amah sang kah, kei zong tuna piuh kah, ahi hang Topa geelna a om ciangin ah, kum 2000 ciangin ah ko pumkhat na suak in ah, amah i ngimna, kei pen Lai Siangtho sang ka ute in ah Lai Siangtho sang kah ding hong deih mahmah. Ahi hang Lai Siangtho sang kahte pen thupi ka sak. Amau lai sim citaka a sim, tuni-a a lai sim uh pen zing cianga a phi kik pahpah in, tua pen ken kihta e. Lai Siangtho kah ngam lo. Ahi hang Lai Siangtho pen siate zi cih pen ka lungsim khatah ka neu tung pana ka ut hi in ah, Pasian in zong thupha hong pia in ah, kei kah kul loin Lai Siangtho sang a man khat Topa in hong pia hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in hih tengah khangnote zong tha kong piak nop in ah, tuni-in na deih uh, na pasal ding uh, na zi ding uh thu na nget uh leh Topa in hong pia ding hi. Aina tuni khangno hun ahih manin ah, khangno hun zong tawmkhat, khangno ta ding zong i gen kul ding. Tua ahih manin ah, tua bangin ka na om to uh a, Lai Siangtho, ka innkuanpa in ah Lai Siangtho lampang panin ah hong panpih in, kei zong ka hih theih bangin ah, siamah nurse ka hihna tawh Topa na na sem to in, 2011 May kha ni 7 ni in ah naupang kepna ka na kipan uh a, tu in ah kum 8 sungah lut ta maw. Kum 8 sungah lut ta in ah, tua pen mite banga sponsor tawh na kipan lo in ah, ka nupa un ah veina le Pasian upna tawh ka na kipat uh ciangin ah, Topa in ah tuni ciang hong ta masasak lo in ah hong kalsuanpih a, bek tham loin hih no pawlpi maw, hih tuni in ah no mimal khat tek ciat i huhna tawh ko naupangte zong tampi hong panpih na hihna uh ka kammal tektek tawh tuni a kong gen nop, hong gen kha ta ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. In ah khat veivei, ko sanggamte khawng tawh ka ki message khawngah thu lungdam kohna ka neih hangin ah ka lungsim ah pen US pen pai ding in ah lungdam va ko ding cih pen ngaihsut in zong nei kha ngei keng. Ahi hang Topa geelna a om ciang, hih tengah ka tuntunna ah bang gen ka hiam cih leh, Topa ka it a, Topa in kei itna sang aman hong it zaw. I mipihte ken it in ah ka hih theihna bangin ka panpih a, ka itna sangin Zomi i mipihte in hong it zaw in, ZIUSA te i hong sapna hang tawh hih mun ah hong ding hi. Amen. Tua hang hi. Tua ahih manin en i itna sangin ah Topa in hong itna lian zaw a, ken i mipihte ka itna sang note i hong itna lian zaw in, na thukhualnate hang un tuni in hih tengah hong ding hi ngiat ing. Topa in minthanna tang zaw ta hen. In ah tua ahih manin tuni in ah naupangte ka kipatna vua zong note mimal khat tek ciat i hong panpihna hang tawh ko nasepna ah tak nakpi takin ah, senpi ahih manin maw, tua lungdam ang ko nuam ngiat hi. In ah 2010 in ah ka u in hong nusiat pen Tua laitakin kei zong visa lut in ah, ko unau sung panin kei bek a pai thei ding om in ah, kei zong kipan kei sam. Ahi hangin ah Topa in ah tua laitakin hong deihsak lo in ah, counselor pan bang ci hiam cih leh, zato ah cina kem ding nang kisam kei teh, hua tengah amau om lel hi hong ci. I dawn nading zong om tuan lo. Hong pai thei lo. Tua khit zawh zong kithawi ngam het lo in ah, tuni in ah, aw, ka lungsim sungah ka lunggulh mahmah, ka u Han ah zong pai kha in ah, ka u luang hong phamsak ahi a pawlpi mite, Leilum hi ta leh, Sezang hi ta leh, aman pastor a sep tunga Leilum ah a sem hi in ah, ama i tate mah Melbourne ah EBC teng mah na hi in ah, tuate kiangah zong lungdam ko nuam mahmah ka lungsim sungah, Topa aw, tuate US ang paisak inla, amau tung lungdam hong kosak in zong ci kha ngei lo. Ka lungsim ah ka lunggulh nangawn hong pia hi Topa in. Tuni in i nget loh nangawn hong pia nuam Topa, i nget theih loh nangawn hong pia Topa. Topa in hun a sak nak leh kuama khaktan theih loh a lampi hong kihong in a senpi hi ziau lel. In ah hun khat khit hun khat New York ka tun uh ciangin ah, hiah Pu Do Khan Khup, i siapa, i sanggampa in ah hong dawn in ah, ka lungdam dan uh bel kigen thei lo. In ah tuni in ah hih pulpit tung pan mahmah in zong ZIUS board te mahmah tungah zong ka lungdamna ko nuam phapha lai ing. In ah a thukhualna uh le a pilnate uh Topa in ah hong zopsak hen la, mailam ah kote bangin khuamu lo, mate a mawk om ding, inn lamah hi leh bangmah kithei lo. Tua pen tuni in no amaute in ah hong khualna le hih bangin hong sapna hang uh tawh hih leitang tungah ko hong tung kha ka hih manun, Topa in amau nasepnate ah zong a maban a zom zo ding ngiatin thupha hong piaksak ding ka thungetna uh hi. In ah New York ah ka man uh ciangin ah khua khat khit khua khat pai, lunggulhna khempeuh Topa in ah khat khit khat hong tangtunpih in, hih teng zong kong pai nop mahmahna mun khat hi in ah, na pute un pen kei kha 6 hong pia, ahi hang ken pen kumpi sungah sem lai ka hih ciangin, ka khuan tampi ngah lo in ah, kha 2 sung a om ding a hong kiging ka hih ciangin, hih teng kong pai ding pen ngaklah mahmah in ah, tun hong tung ta sam, sawt ka sak mahmah hi ven, hong tung kei sam e. In ah lau pipi van leng tuan ciang zong lau mahmah, mawtaw tuang leng zong mivomte tawh ciangin lau mahmah. In no nasep buai thei lua, ko Kawlgam mite pen man thei mahmah, ahi hangin no nasep buai thei lua na hih ciang ua, kei hanga mi khat in ah a nasep khuan la dingin, mawtaw tawh hong kha dingin, hong buaipih kei ding cih pen ngaihsun thei lo. Hangsanna ka lungtangah guan in ah, bus hong a kisapna munte ah hong sapsak un la, hong kha, amau hua teng pan hong dawn ding cih hangsanna tak tawh, Topa muanna tawh kong kithawi ciang, Topa in ah a tuih cong tampi tak zong hong pia. Khat veivei khitui luan hun zong om hi ei. Inn tung leng bel innkuanpa tungah gen ah khitui luan hun zong om kha ding hi. Cih dan in ah tutung kong khualzin pen nop mahmah le lausim pianna zong tampi tak om hi cih hong gen nuam ing. In ah tuni in hih bangin ah hun khangno hun ka ngah manin zong lungdam mahmah ing. In ka nuntakna sungah Topa in hong piak thuphate, tua teng mah i kikupkhop toh ding, tua hong kiging hing. In ah ka lungsim ah tu teng pen bang om hiam cih leh, ka mumang nangawn ah khang lo in ah, la Tedim labu sunga 388, Topa hong itna mate, Topa hong itna bangzah in lian hiam? Topa hong itna bekbek tu tengah om kei e. In ah US a kipai ciangin live tawh kihih ahih ciangin, hun zat pen mun khat ah, khat kia pen mun khempeuh kizang thei lo hi cih pen ka innkuanpa in hong hilh e. In ah kei zong sermon tampi tak mah hong kiging, Pasian hun a tawh mun 10 bang ding khin ka hih ciangin ka puak teng bei dekdek ta e. In ah tua gen kiksa teng dek, i gensa teng pen gen kik ding pen hi theisa lo e. Live tawh hih pahpah na hih ciang vua. In ah tu teng pen ka gen hih thulu ka sit lai cin hi ei, Topa Kha Siangtho i sawlna tawh maw, Topa hong itna tawh kisai bekbek gen nuam e. In ah tua ka gen ma in ah ka naupang kepna uh 11 kum a na kipan in tun kum 10 cing dekdek, 21 ciangin ah kum 10 cing dingin, tua ciangin ah hih tenga pawlpi mite bang Zangkong ah hong pai in ah concert nakpi taka lungdam Topa tungah lungdam kokna bawl leng a ut ah hong sam hi ngei tuni. In ah a hih theih leh May kha hi na maw, tua ni pen. In ah Topa hoih dan, a lamdan dan tawm khat teci hong pang lai leng. Bang hang hiam cih leh, no i mission field sungah ko pa ka hi uh ciang, Tampi tak mundangte sang kong gen ding pen ka tha lawp zaw. Inah naupang ka kipat tung unah ko mite i huhna cih bang zong hi lo inah, Nargis ong tun tak cianginah inn lamah Pidawta ah khua lamah ka ciah uh ciangin, tua laitak pen sang kahna ah sum tampipi a kilak lai hinah, haksa kisa tekin sang kah lo mi tampi tak om. Tua ciangah ka nupa ua kikumkum inah ko tapa khat bek nei inah, bangbang ahi zonginah naupangte ei hih zawh zah inah naupang kem lehang hoihsa lo na hiam cin ka nupa un kikumkum ka hih uh cianginah, Topa na ong dawng inah ka thumna uh ong thukimpih inah ko zong naupang kepna ka na kipan vua. Ka kipat tung un mi 12 tawh kipan. Haksa mahmah. Ka innkuanpa Korea a sang kah lai-a a sum ngah teng ong khak khempeuh pen na len tinten, na kem tinten inah inn khat na lei ken. Inn khat na lei inah ong tun cianga bangbang ahi zong inn i neih cianginah inn sapte tawh puahna teng tawh a senpi lo hih ciangin zuak mai ni ong ci. Kithukim, zuak inah inn mun nih lei. Inn mun nih ka lei uh pen kha khat sunga teng 30 a met dinga ong kideih. Ong kideih cianga ko zong zuak leuleu inah tua mun khat tawh tua ka inn lamna uh na lei inah tua mun khat aitang tawh naupang kep nading inn than nih lei inah, ko bang pen a lo tamasi zong a quarter ah kumpi inah om in lui mahmah. Ahi hang tua tengah om ding naupangte dam kei leh ei lungkhamna mah hi ding ahih maninah ci inah inn a hoih mah sap inah inn a tung pen sing tawh hi inah, tua bang hanga a sual tel ka uh hiam cih leh lup nading om nai lo, lupna kinei nai lo, tua sual tungah lup theih dinga. Tamantalin hi leh i tate cina leh eimah i lungkham ding mate cih banginah ka na kipan to vua. A ni ka puan ding uh bang inn lam pan hin namsia mahmah hik khawng nei lai. Ni khat mi nga bang sam met, kei bang sam bang a met thei ta kai ve. A kisap le zong sam leu cin ka om sung sam hong metsak thei ni ngei. In tua dana Topa nong kalsuanpih to inah kipat tung pen haksa hi mah ta leh, i vengah hausate hi ta leh, sang naupang, ILBC sang naupangte hi ta leh, a phoihphoih in a hong pai inah a lusin hong pai mawk hi. Ei biakna mi sung pan zong hi lo inah, Khristian sung pan zong hi lo inah, tua bangin a phoih a si tuamtuam pan inah puan le nik ahi zong, laibu ahi zong, nek theih tua pusi kekmohte bang bungpi thumthum hong kipuak e, tua pen kha khat bang kine, tahisa kine thei cih dan maw. Hinah lamdang lua, antang bei ding hi ci lehang hong puak ding, mui nih cinah amau a suah ni khawng uh thupi sasak sak mahmah uh ci lehang hong puak inah a minsa mawtaw tawh voksa bel dan belpi khat, aksa dan belpi khat cih banginah a min uh zong gen se lo inah hong kipuak mawk cih banginah Topa na i Topa upna tawh na hoih i sep nak leh Topa nong gualzawhpihna tuate ci hong pang nuam hi. Tua teng kawmkalah ka innkuanpihpa hi tengah hong zin zel inah, note in zong ka nasepna uh nong zak uh cianginah tuni dong nong panpihnate hang unah ko nakpi takinah nungta thei inah om ka hihna uh tuni a thakinah lungdam hong ko nuam hi. Topa na nasepnate uh thupha hong pia henla, tua sangin zong a tangzai zaw semsem inah mun tampi ah a sem zo semsem dingin thupha hong pia hen. Inah tuni ka kong sim ding Lai Siangtho ka teel pen Johan masa a lian 4 a neu 10. Johan masa a lian 4 a neu 10. Eite in Pasian i it man hi loin, Pasian in eite hong it manin i mawhnate thoihdam nadingin a Tapa hong sawlna in a hong itna ahi hi. I simkhiat Topa kammal, Topan a thakin thupha hong pia hen. Kiapna nei ni. Kote ngitang hehpih Topa, tuni kicingtak lopi in nangma kammalte ka genna ah nangmah in na Kha Siangtho in hong ompih inla, hih kammalte hangin Topa tuni in nangmah hong itna a thakin a telsem thei dingin na tate thupha nong piak ding, ka kam ka muk nong zat ding Topa Jesu khat bek min suangin kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni inah hih bang hanginah hih itna hong telkhia ka hiam cih leh tangthu khat hong gen masa leng, naupangten zong a ciapteh theih dingin maimom genteh nadinginah maimom tawh hong genteh nuam ing. Hih Mangkangte i na khuapihte uh ci ni ei. Hih na khuapih mipilte unah hih maimom tawh kisai pen na na lihla uh e. Amau na khempeuh research bawl pahpah hi ven maw. Inah tua maimom tawh kisai a na Ka nuh tak ciangin a bang hiam cih leh i theih tek ahi hang khatvei hong gen kik leng. Maimom nau a note pen amau a buk ding sawlkawm khawng na tehlak khawngah a buk lamin ah a no pen a laizang a koih uh hi. Tua laitakin tho ahi zongin amau a ne dingin a gilote hong pai tak ciangin a nute in ah an zonga a om kim lai pen tua thei lianin ah a laizang a hong tung lian uh hi. Tua in bang kigen nuam hiam cih leh Pasian in eite zong ama mit nauta bangin, mate, mit nauta i cih ciangin hih i mit sunga a vom kilkel pen a thupi mahmah hi in ah, hih tawh khua a mu bek hi hang. Tua hong i kep mah bangin, mate, Topa in zong mit nauta bangin ah eite zong hong kem in ah, hih maimom a note a tuahsiat nading, sih theih nading panin ah, to a pi in ah, tai in ah, a laizang lian ah a na gup mah bangin, eite zong tua mah bangin ah Topa in ah i haksatnate, lauhuainate panin a tawntungin hong kem hi cih tua nambat khatna ah gentehna hong nei nuam ing. A nihna ah bang gen nuam ka hiam cih leh Saul uh, Paul, mate, a nidangin ah amah gilo mahmah, gilo in ah Pasian nasemte that nuam, suamlum nuam hi ngiat. Tua laitakin ah Pasian in bang ci hiam cih leh, Sawltak a lian 9 a neu Sawltak a lian 9 a neu 1na ah hong sim leng. Saul in Topa nungzuite a bawlsiat a thah ding a sawmna kimu hi. A tomin hong gen leng maw. In ah Pasian nasemte, aman Pasian thu um vet nai lo, piangthak nai lo, piangthak nai lo ahih manin tua laitakin ah Pasian nasemte na simmawh mahmah in ah, a na omna lai, a om laitakin ah hih bangin ah Topa in, Topa Pasian, Topa Jesu nungzuite, Pasian nasemte tua bangin a na bawlsiat laitakin ah Topa in ah bang na ci hiam cih leh, ei mitmuhna ci lehang, hih bangin haksatna tuah ciangin ah bang ci dei hia? Topa in hong ompih lo kisa kha thei maw? Ahi hang tua laitak tektekin Topa in ah na mu in bang na ci hiam cih leh, na kiangah ka om hi maw, na kiangah ka om hi, hong ci hi. Tuni in ah hih Saul a pianthak ciangin migilo bangin ah mi Pasian nasemte simmawh, that nuam, bawlsia in ah a om hangin ah Topa Jesu Honpa Gumpa in hong sangin, Johan a lian 3 a neu 16na i lot ngah mate, Pasian Tapa khat bek a piak dongin leitung mite eite hong it. Tua hong itna aman a na san tak ciangin, Topa Jesu Honpa Gumpa a san ciangin, ama nuntakna ah nakpi tak kikhelna hong piangin ah, nidanga a gilo mahmah pen tuni in ah a dik pen tuuno bang hong suak ta hi. Tua ahih manin tuni in Satan i Saul laiteng siatna vive tawh kidim ding hi hang. Hoih lohna zu le sate a kipanin ah hoih lohna, khialh theihna tampi tak om ding hi. Ahi hang Topa hong itnate i san tak ciangin, Topa Jesu Honpa Gumpa in i san tak ciangin, i pumpi a luinate khempeuh kikhelin a thak piangin ah, a gitlohna panin midik a suak ta hi. Tua in bang hang hiam cih leh a sunga a om Topa Jesu hang hi. Tua ahih manin tuni in ah hih tengah om khangnote hi ta leh, naupangte hi ta leh, a kuamah ciatin tuni in Topa Jesu Honpa Gumpa in ken ka sang takpi hiam cih i kisittel ding hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh khat veivei pen ei le ei, i nu i pate le i sanggamte i biakna hatna hangin ah ei zong a piangthak kisa kha thei hi hang. Ahi hangin tua pen i nu i pa i sanggamte i upna in ah vantung gam hong tun lo a, ei i upna bek, ei tektekin Topa Jesu Honpa Gumpa i san leh tua in vantung gam hong tun ding ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah Topa Jesu Honpa Gumpa in ken ka sang takpi hiam, a nuamsa lel ka hi hiam cih tuni in ah kisittel a i om ding hong gen nuam ing. Tuni in ah hih tengah Pasian a simmawh, Pasian nasemte a simmawh pa in Topa Jesu Honpa Gumpa in a san tak ciangin Pasian na sem nuamin ama kha kikhelin, a pumpi kikhelin, a luinate khempeuh khelin ah a thakin hong nungta hi. Tua ahih manin tuni in i paih zawh loh nunluite tuni-in eite in ah i nusia zo nai hiam? Maw, kua teng in ah i nusia zo ta hiam? Topa Jesu Honpa Gumpa in ken ka sang takpi hiam cih i kisittel ding tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Kumpite nihna a lian 5 a neu 2na ah hong sim leng, Syria mite a galsimna khat uh ah Israel gam panin numeino khat ciahpih uh a, tua nu in Naaman zi na a sem hi. Naaman zi na maw, a zi sila dinga hih numeino nu hong man uh. Israel-te maw, sal le lai ve ama nasep pen. Sal a hong kiman in ah Naaman zi na sem in ah hong om hi. Tua laitakin i theihsa hi. Naaman in ah phaknatna hong vei in ah bang tawh genteh ding hiam cih leh, kumpipa bang, kumpipa inn sungah ama nasemin va om in ah, tua laitakin kumpipa in natna vei. Tua natna a veina pen hih naupang nonu in, Israel naupang nonu in, aman Topa Jesu Honpa Gumpa in sangin Pasian a nungta hi cih na thei-in na len tinten in ah a pi kiangah bang na gen hiam cih leh, hih ka pu natna Naaman i phak veina pen tui kiangah maw, amah in, a neu 3na ah, amah in a tonu kiangah, Samaria ah a om kamsangpa tawh ka topa kimu thei leh amah in a phak natna damsak ding hi, ci hi, ci. Hih tengah kamsangpa i cih ei a dingin i Topa mah maw, Pasian tawh, a nungta Pasian tawh a kimuh ding lampi aman honsak hi. Hih tengah kei sal lel hi ngei, mi sila lel hi ngei na ci lo in ah, naupang no khat gentehna in i inn ah minam dang khat nasemin hong om hi hen la hi leh, he naupang nang leltak ka nasem hi lel lo na hi a, ci kha ding hi ve maw. Ahi hang hih naupang nonu pen hih Naaman i inn sungah milian mahmah ahi hangin naupang nu in hihte inn sungah aman mun na ngah hi. Bang hang hiam cih leh a nuntakna ah Topa Jesu Honpa Gumpa in sangin Topa mah mitsuanin a hihna ah na citakin Topa mah mitsuan a a neihna hangin ah a pi a puten zong amah na na ciamteh in ah ama kampaute na umin na kamsangin a thugenna a pasal tungah a zi in ah a va koh tak ciangin ah Naaman in zong hih kamsangte kiangah a nuai a simsuak lehang kamsangte kiangah pai ding pen na sawl pah loin a tua a kumpite kiangah pai dinga sum le pai van tampi tak tawh na paisak in ah a kumpipa kiang va tung leh la daih ciangah kumpipa bang heh lua kisa in ah hih ama natna ken bangci damsak theih ding ka hiam ci-in ah na heh lua e, a puan bal kek in ah cih maw, a nuai a simsuak lehang kimu hi. Ahi hang hih naupang nonu in tua kumpipa kiangah a paisak hi peuhmah loin kamsangpa kiangah a paisak hi. Tua ahih manin tuni-in hih tungtawnin bang gen nuam ka hiam cih leh i sepna tektek ah naupang no sila leltak ahi hangin amah na gina ahih manin ama dinmun panin ah pulpit tungah thu gen thei kei ei, la zong sa thei kei ei, mun zong ngah kei ei. Ahi hang mi hih ulianpa in ah sila ahihna tawh aman mun na la in ah Pasian na neuno khat tawh na na semin tua munah Pasian Honpa Gumpa a sanna a nuntakpihna hangin ah hih Naaman i natna phakveina amau zong um in ah kamsangpa kiangah na tung hi. Kamsangpa kiangah a pai tak ciangin ah kamsangpa in ah zong ama i cih bangin ah hih Naaman in ah na na mangto in ah amah zong mi ulian khat ahihna tawh a manpak ding zong baih lo ahi hangin ah a genna bangin a na man tak ciangin ah damna ngah hi. Tuni-in ah a damna zong thupi mah, a thupi i lak ding, tenkhansa i lak ding bang deih ka hiam cih leh numeino nu in kei leltak hi ngei na ci lo in ah a dinmun ah Topa na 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 sem ahih manin tuni-in ah Topa ei tektek ciat in zong i nasepna ah aw kei leltak hi ngei ci lo dingin ah Topa na i hih theihna munmun ah i sep ding. Pawlpi sungah numeite i anpham dotna, i lawmbawm khonnate, i thungetnate, i siate ading i thungetnate, khangnote na lam a kaihnate uh, mipi a hih theih loten mipi a i tutna limlim, tua ciang nangawn zong Pasian ta i hihna i lahna hi. I hih theihna ah Zamnute in a neu lai vuah lasak uh, ei gah titi hi hang mate. Tua ahih manin ei hih theihna talent khat tek kinei in ah, ei hihna mun teng i gawm tak ciangin pawlpi hih bangin a nungta a suak thei pan hi. Tua ahih manin tuni-in hih naupang nonu mah bangin ah i nasepna ciatciat ah Topa in ah hong zat theih nadingin eite in zong a khuin hi i lak theih ding kisam hi. Maw, kei bang teci hong pang pahpah leng, zato ah ka hih theihna pen, ko Christmas ciangin ah Kawlte lakah thugen pen haksa mahmah, hong ngai nuam peuhmah lo uh hi mai lel. Haksa mahmah ih cianga lungdam bawl kha a pen bangci ka hiam cih leh, lungdam bawl kha in ah fund zong tampi kingah, lungdam bawl Christmas bawl nading fund tampi kingah in ah, tua sungah letsong kipiak cih pen amau thupi sak mahmah ih cianga, tua sungah i threk hi uisate mate, tua pen Christmas pongpa sak ngiat e. Christmas lim tawh ahi i Sia Khoi Lam Thangte at Bible Society te a, tuate tul ta vai kha ken ah, ken tua November kha banga kipan khol ta. In ah letsong piak ding a lian pen pan a neu pen donga zato bup huenthan khempeuh a dinga, in tua sungah tua uisa tawh tacia long candy mate, lungdam bawl cianga pen suak lu sok lek, i a pa loh phamawh ih cianga tua pen a khala tuamtuam tawh saphuk lai sungah hi in, tua tract a sim theih nading vua, tua ei ngimna pen tua lai a sim ding uh deihna, ahi hang letsong tawh tua pen Christmas a Topa Pasian na ka sep theihna uh tua hi. Tua hi in ah, tua bangin ka gennopna ah, i nasepna ah Pasian thu um lo mi tampi takte om ding hi. Tua ahih manin tua ni ciangin ken bang mun tawh na ka sem thei ding hiam? Ka lawmte tung Pasian thu koici ka gen thei tam cih pen a khuin hi tawmkhat i nuntak sungin i lak theih ding thupi ding hi. I nuntakna kum saupi a thupi hi loin, tawmvei i nuntak sungin ken bang sem kha ka hiam? Topa adingin ken bang sem kha ka hiam cih mite i sih ciangin ah, aw tua a sih a nuntak lai-in ci-in ah, i nuntak lai thu teng kigen ahi ve maw? Tua ni ciang ei thu bang a kigen tam? Ngaihsun tek ding hi hang. Mawk nuntak kei ni. I nasepna ah Topa adingin man nei dingin khat tek sawm ngiat ding hi hang. Kikhawm nuam lote i kikhop nading i lawmte zong zawn ding hi hang. Thupi hong sa mahmah ing, hih tengah nek le dawn lungkhamna om lo, sum le pai lungkhamna om lo, neih le lam a kicinna munah Pasian it mahmah in, Pasian zahtak mahmah in, hih bangin ah na na om uh pen zahtak huai hong sa mahmah ing. In ah thupi zong hong sa ing, Topan zong thupha hong piak ding mah hi. In ah inn lamah zong khangnote pen a kikhawm nuam lo tampi tak om in ah, hih teng mah tawh a kibang veve hi. Tua ahih manin thungetna ah zong Kawlgam ading hi ta leh i omna tekah i kiphawk ding tua ken zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna ah kei ka nuntak sungin Topa adingin bang ka sem thei hiam? Bang munah ken ka pang thei hiam? Tua i ki-ap ding, tuni-a kipanin a thakin ah kei Kawlgam pana hong pai siamah nun bang hong gen hiam cih tua i gen, i ki na ciapteh ding un tua zong hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah Johan a lian 11 a neu 3 bina ah, a neu lamah, a tawpna lamah maw, Topa aw, na itpa a cina hi, ci-in na kosak uh hi. Topa aw, na itpa hi sese ei ka deih. Na itpa, ka itpa hi lo hi ei. Topa in, Topa Jesu in a itpa Lazarus maw, a sanggamten a cinat ciangin ah Topa Jesu kiangah na kosak in ah, Topa aw, Lazarus i hong itpa na ci lo in ah, na itpa na ci hi ei. Topa Jesu in, Pasian in ei teng khempeuh hong it. Ahi hang kithuahpih tuam diak hong nei hi ei. Johan bang, a nungzuite Johan, a nungzuite lakah Johan bang pen a kiangah tu phadiak, kingam phadiak cih khawng mate. Tua bangin ah Topa i tate sung panin ama i zat theih diak, ama i teel diak, ama it tate, tuni-in Topa Jesu itna sungah eite i om kha hiam? Topa in hong it hi. Tua hong itna note in tuni-in eite in ah ama itna i letkhan hiam? I lungtang sungah i letkhan ding mate, i san ding a kisam hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah Topa Jesu Honpa Gumpa i san kei leh i nuntakna a khiatna nei lo. Tun Good Friday hong tung ding, thawhkik ni hong tung ding. Topa Jesu i hong thawhkikna in eite adingin i lamet lian pen hi. Ni khat ni ciangin eite ama kiangah tung ding hi hang a, Pasian kiangah i van i letsong ding tampi tak om. Tua ni ciang a dingin tuni in eite in ah na a sem i hih manin tuni khangnote in ah Topa Jesu ken honpa gumpa in ka sang nai hiam cih i kisittel ding tua mah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah ka deih mahmah hih Philip Bliss i laphuah Tedim labu sunga 383, bangzah in Jesu ka it. Hih ka sem ciang bang phawk ka hiam cih leh, bangzah in Jesu ka it ci-in ah aman ah a huan sungah a laphuah kawmin ah lamsiau hialhial hi ci. Bangzah in Jesu ka it ci-in ah phuak in ah aman ngaihsunsun in om. Tua laitakin bang phawk hiam cih leh, ama kei itna sangin Topa hong itna mah lianzaw hi cih na phawk hi. Topa hong itna kuamah itna tawh kiteh thei ngei lo. Mihingte i ki-itna, i nu i pate hong itna kiteh thei lo, bei thei mate mihingte i ki-itna ciangtanna nei. Ahi hang Topa hong itna in kiciangtan thei lo. Mate, tua ahih manin tuni in ah hih Tedim labu sunga 388 ngaih mahmah in ah tua sungah bang teng pha hiam cih leh, bangzah in Jesu ka it. Ken ka itna sang Jesu hong itna lianzaw. Jesu hong it man ka nuam pha pen, amah mangngilh in ka taisan hang, hong it lai veve ka mangthang hang. Tunin a mangthang i om kha hiam? Topa Jesu in hong it in tunin hong sam veve lai. Ei lellel mate guai, amah thupha sang dingin zong kilawm vet lo. Aman hong it lo mahmah in, ei mawhna tawh ngaihsun to ding hi lehang a thupha sang dingin zong kilawm vet khang. Hih tengah teng dingin zong kilawm vet lo mate. Ahi hang ama hong itna i theih khak ciang Topan hih zahta thupha hong pian, hih tengah a om kha hi hang ei. Amen. Mate, Jesu hong itna ka phawk kik, ama ang sungah ka tai kik, ka delh kik vingveng hi ci. Tuni-in Topa itna sungah, ama ang sungah delh kik ding hi hang. Maw, Topan hong it hi eite. Ei itna sang Topa hong itna lianzaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Tawmcik khat kong gen nop lai-ah khangnote, den in ah la sa in ah Lai Siangtho a sim uh ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, 91 in ah kei kum 20 khawng pha khin ta ning, second year ong khin ci leng. In ah a zi khen teng tawh ko zong ka kum uh tam to e, ka lai ka sang ka uh. In ah ka u in ah bang gen hiam cih leh Lai Siangtho lot ngai in hong ci. Lai Siangtho bang mun hiam cih leh, Late 119. Tang 1 pan bangzah om ahia leh a thei i om na? Late pen 50 hi mah, ahi hang 119 i verse bangzah om? 1 to, 176 om. Maw, Late 119, tang 1 pan 176 om. Tua pen 91 kum in ah ken na lot ngah ngei kai ve. Tua bang hang gen ka hiam cih leh tuni-in khangnoten ken ngah zo ka hih leh noten bang hang ngah lo ding? Ni khatin tang 10 le tang 5, 20 ciang kilot ngah zo limtak sim leng maw. In ah tua pen kinai mahmah. Khat le khat pen kinai mahmah e. Lungngaih kikkik ding, Topa hoihna lungngaih kikkik ding, tang 1 le tang 1 pen kinaih mahmah. Ahi hang limtakin sim lehang, dena sanggampa khat in zong hong sim mate, Late 119, tang 105-na, na thu in ka khia dingin meivak hi a, ka lampi a dingin khuavak ahi hi. Mate tuate, khatna, 11-na, khangnote tangval khat in ama i pumpi bangci siangtho kep theih ding hiam? Topa kammal bek tawh mate i nuntakna kem thei ding hi hang cihte ahi zongin, Topa thu i lungngaih theih nading tua Lai Siangtho ken lot ngah zo ka hih leh, hih tengah i taten, khangnoten lot ngah zo ding na hih manun tua thang pia nuam ing. Siapa in tua lot ngah leu cin, sianu dim khekin bel letsong lianpi hong pia taktak dinga um ing ei tua. In tua zong thang pia nuam ing. In ah tuni khangno hunah kong kihel khak manin nuam ing. Eite itna sang Topa hong itna lianzaw. Topa hong itna hangin tuni-in eiteng hih bangin ah unau sanggam khat bangin ah omkhawmin, tukhawmin ah nong khualnate uh ahi zongin Topa hong itnate tuni-in ama kiangah, ama ang mah ah delh kik vingveng ding hi hang. Topa in a tawntungin ah hong samin a itna tawh a khut hong van den hi cih tua teng hong gen ning. Topa in a thakin thupha hong pia hen. Ka lungdam mahmah ei.